Cześć, tu Sofii. Witaj w Holistyka Studio. Bardzo dziękuję, że tu jesteś. Jeśli masz ochotę na wspólne spotkania, zachęcam do lajkowania, subskrybowania i włączenia powiadomień. Witam Was, kochani. Tutaj Sofii w Holistyka Studio i dzisiaj zapraszam na mega wyjątkowy odcinek z takiej, myślę, serii damsko-męskiej. Dzisiaj zaprosiłam Mariusza Lichacz do rozmowy ze mną, bo jestem bardzo ciekawa męskiego punktu widzenia na niektóre sprawy, więc będziemy rozmawiać o duchowości, ojcostwie, relacjach. Mariusz jest bardzo ciekawą personą, podróżnikiem, jest fotografem, jest też początkującym twórcą youtuberskim, YouTube'owym, czy tak jak właśnie ja. Więc ja myślę, że będzie bardzo fajna rozmowa, tu się zaraz zacznie i zapraszam w takim razie, zróbcie sobie maczę, yerbę, kawkę, co tam chcecie i ruszamy. Witam. Dziękuję za zaproszenie, witam. Także tak, może powiedz mi, właśnie skąd ten pomysł, żeby zacząć na YouTubie się szerzyć swoimi zajawkami jakimiś takimi? No wiesz co, z YouTube'em, do YouTube'a się zabierałem dosyć długo. YouTube jest pewnym takim momentem w życiu, w którym chyba trzeba się ze sobą zmierzyć, albo z pewnymi swoimi lękami, strachami. Trzeba je nazwać, trzeba powiedzieć, gdzie są, skąd pochodzą i znaleźć jakby sposób na to, żeby je rozpuścić. To jest takie dzisiaj słowo. Tak. Rozpuścić albo stanąć albo przepracować, więc jedno z tych trzech, nie? Więc YouTube pozwalał mi też na to, żeby przełamać te swoje lęki, stanąć przed kamerą bez strachu tego, że zostanę oceniony, bo zostanę. Ale tak jakby co z tego, tak? Jakby oczekiwania były takie, żeby po prostu wstać i to zrobić, nie? I tak jakby to też było kwestią tego, żeby odwrócić pewien sposób myślenia. Bo dzisiaj się mówi o tym afirmuj, czyli wyobrażaj sobie, czyli najpierw coś powstaje w myśli, potem powstaje w słowie, a potem w czynie. Natomiast jest też trochę inna szkoła, która mówi o tym, wiesz, może za dużo tego myślenia i zastanawiania się, bo większość nie dochodzi do tego ostatniego momentu, gdzie trzeba coś robić, więc może jeśli przychodzi ci coś do głowy, żeby coś zrobić, najpierw, to znaczy myśl przychodzi i tak wcześniej, nie? Ale chodzi o to, żeby po prostu mam myśl, wstaję, robię i nie zastanawiam się o konsekwencjach, nie myślę o strachu, o lęku, o tym, czy mam, czym to zrobić, jak to zrobić, z kim to zrobić, tylko po prostu to robię. Super, że o tym mówisz, bo dokładnie mój pierwszy odcinek był o tym, że jak wyszłam z out of box, czyli w ogóle z mojej strefy komfortu, bo wiesz, ja na social mediach trochę działam, ale nagrywanie takich storek, wiesz, minutowych to jest całkiem co innego, więc najpierw, wiesz, jak kamery się tu włączyły, mikrofon, to ja po prostu byłam trochę zamurowana, ale ostatnio moje motto to jest bój się i rób, czyli po prostu od razu nie dyskutuję w ogóle ze swoim umysłem, tylko przychodzi jakaś myśl, od razu wprowadzam akcję. Tak, no i ten lęk często, strach albo, nie wiem, kolejne modne słowo, programy, które nam działają w mózgu, tak? Często się pokazują i rzeczywiście się rozpuszczają, nie? Także nie mówię, że mi się coś całkiem już rozpuściło, bo to nie jest tak, że to jest za jednym kliknięciem po jednym filmie, czy tam po jednym jakimś tam przeżyciu, ale tak. To... Czyli robimy to dla siebie, nie? Robimy to, wiesz co, jeśli robisz coś dla siebie i przy okazji wyjdzie z tego coś dobrego dla kogoś innego, to wydaje mi się, że nie ma w tym próżności. Pięknie, no. Bardzo, bardzo pięknie. A powiedz mi w ogóle, jak zaczęło się, bo z moich obserwacji życia ostatnio, no to jednak więcej kobiet zaczęło się rozwijać parę lat temu duchowo, osobiście, weszło na tą drogę, a jednak no, ja bardzo mało do tej pory znam mężczyzn. Znam kilku, ale no, to nie jest takie powszechne jak u kobiet. Jak się od Ciebie, jak się zaczęła Twoja historia?
Wiesz co, najpierw odpowiem na tą pierwszą część pytania, że mężczyźni i że kobiety. Więc wydaje mi się, przynajmniej z tego co obserwuję, że to nie jest do końca tak, że kobiet jest więcej jakby w przestrzeni rozwoju duchowego, a facetów jest mniej, tylko faceci mają inaczej. Okej. Więc oni może kobiety się cieszą, one okazują emocje i okazują to w sposób bardzo kreatywny, jakby plastyczny, prawda, no bo nie wiem, świadczą o tym zdjęcia i ubiór i no kobieta się cieszy całą sobą z tej przemiany, którą przechodzi. Wydaje mi się, że faceci nawet nie wiem, czy to tak będzie, tylko że większość rzeczy przeżywają sobie po cichu w środku. To ciekawe. Więc być może nie jest to tak widoczne, ale jak mam okazję do tego, a mam takich przyjaciół, żeby porozmawiać o tym, co się dzieje w środku, to okazuje się, że każdy coś przeżywa. Tylko na swój sposób, w swoim tempie, ze swoim zrozumieniem jakiegoś tam tematu i tak dalej. Więc tak, tam się dzieje, ale nie tak jak u kobiet. Czyli takie ekspresyjne, a wy to No bo bardziej... jesteśmy z Marsa, tak? No tak, no podobno tak. No ale jak się zaczęła twoja ta historia? Nie wiem jak się zaczęła, to nie ma czegoś takiego jak początek, wiesz, to tak jakby początek wydaje mi się jest no banał, tak, ale gdzieś tam z narodzinami, no nie, no może nie z narodzinami, ale gdzieś, gdzie zaczynasz jakby trochę bardziej kumać świat, więc zaczynasz się czymś interesować, tak, niektórzy się interesują piłką, a niektórzy się interesują książkami, ktoś woli filmy, a ktoś znowu maluje, rysuje czy pisze. Więc te zdolności w nas się gdzieś tam uaktywniają, kiedy mamy tam te początkowe naście lat. I ja bym powiedział, że to było gdzieś wtedy, bo jak mi teraz zapytałaś, to takie obrazki mi przychodzą jakby do głowy, skąd co się wzięło. I jednym z pierwszych jest to, że bardzo lubiłem chodzić do biblioteki, no nie? I kiedy już skończyłem czytać o Indianach, kowbojach i tak dalej, to zacząłem sięgać po wszystko, co jest na półce pod tytułem psychologia, nie? No i chyba można byłoby powiedzieć, że to może wtedy było. Jakby, nie? No to pięknie. Ale to trwa, wiesz, i to trwa tak, że to nie jest tak, że to cały czas, bo ktoś powie, Boże, człowieku, masz 48 lat, czyli zacząłeś to mniej więcej 35 lat temu, to dziś powinieneś chodzić 30 centymetrów ponad chodnikiem, wiesz, a to niektórzy powiedzą, że a ja znam tego gościa z Chicago, ja pamiętam go z pewnych różnych sytuacji, on wcale nie był taki, wiesz, oświecony albo coś. No oczywiście, że nie i nigdy nie mówię, że byłem albo że będę oświecony. Może, bo są dwa słowa, nie? Dzisiaj bardzo ważne, takie ważne. Przebudzenie i oświecenie, nie? To przebudzasz, każdy z nas się codziennie przebudza, no nie? Do czego? Teraz mówimy o duchowości, więc przebudzona do duchowości, natomiast oświecenie to całkiem w ogóle inna rzecz. Tak, co inny temat. No. Tak, no. A jakie stereotypy takie musiałeś sobie przełamać jako mężczyzna właśnie podążający za głosem serca? Bo ja myślę, że wiesz, no taki typowy stereotyp męski to jednak jest taki, wiesz, zadaniowiec i może nie do końca wrażliwy. Wiesz, o co mi chodzi? Wiesz, To jest faceci nie płaczą. Kogo ten stereotyp? No takie wiesz, no przez te wszystkie lata kogo? No właśnie kogo? No to też dobre pytanie, nie? Kto jakby ustalił ten stereotyp? Czy No. nie kobiety? No, Może, nie? Może, tak. A może na przykład nasi ojcowie, a może nasi dziadkowie. No nie, to nie było zaczepne pytanie, Tak, absolutnie tak. nie o to mi chodzi, nie? Tylko jak już to zawsze dobrze się zastanowić. Mhm. Czy musiałem coś przełamywać? Wiesz co, myślę, że jakoś tak mi się życie układa, że zazwyczaj trafiam na podobnych do siebie ludzi. Więc tak naprawdę chyba nie doświadczyłem w życiu jakiegoś takiego mocnego zderzenia się z totalnie innym niż ja człowiekiem. Wiesz, rozumiesz? Tak jakby o co mi chodzi? Tak. Nie wiem, jak to lepiej wytłumaczyć, bo okej, no to na prostym przykładzie. Niektórzy lubią disco polo, niektórzy lubią rocka, niektórzy lubią heavy metal. I teraz ten z disco polo nie dogada się za bardzo z tym heavy metalowcem. Więc jeśli ktoś, nie wiem, powiedzmy lubi książki i filmy, to generalnie jest ta teoria znowu tego przyciągania, że tak jakby no dookoła swojego pola, w twoim polu pojawiają się ludzie, którzy no podobnie się zachowują, podobnie myślą, podobnie widzą świat i tak dalej, nie? Więc
nie miałem chyba... Ale zawsze miałeś takie osoby wokół siebie? Bardzo dużo. Tak? Bardzo Ale dużo. odkąd pamiętasz, powiedzmy? Wiesz co? Tak. No, Okej. no nie wiem, no pamiętam, wiesz, odkąd rozmawiamy, no to mówimy o wczesnych latach nastoletnich, czyli no nie wiem, nawet licealnych, powiedzmy tych takich średnich, powyżej 15 lat, nie? W ogóle jestem z Giżycka, pozdrawiam Giżycko. I właśnie też ostatnio z kimś rozmawiałem, a wcześniej rozmawialiśmy o tym Wheeling, pamiętasz? Więc tak się zastanawiałem nad tą nazwą Giżycko, a to jest nazwa od Gizewiusza. Gizewiusz zajmował się astronomią. No i tak przyszło mi do głowy, że ludzie z Giżycka są ludzie z gwiazd, No. nie? Więc wiesz, nie wiem, każdy na swoje miasto patrzy w pewnym jakby takim pryzmacie przez różowe okulary, nie? Ja lubię swoje miasto i uważam, że ludzie, którzy są z tego samego mojego miasta, też lubią poniekąd to miasto. Ale co nas wychowało? Wychowała nas ta cisza, spokój, jeziora, lasy, czyste powietrze, nie ma korków, wiesz, jakby nikt się nigdzie nie śpieszy i tak dalej. Więc to być może sprawiło, że ci ludzie właśnie tam tacy byli. Nie mówię, że nie byli jacyś inni też, nie? Ale chyba każdy się trzyma gdzieś w jakichś takich swoich grupkach. No nie? No widzisz, bo ja jestem z Zielonej Góry, też pozdrawiam. Sama Też nazwa, zielona. co nie? No nie? Tak. Tylko, że wiesz co, jak tutaj przyjechaliśmy, wiesz, 20 lat temu, to ci powiem szczerze, że na początku, czy my tak mieliśmy, a ile ty jesteś już tutaj lat? Też tak mniej więcej tyle? Tak, 24. Też, no to mniej więcej tyle samo. Ale myślę, że na początku to było byli znajomi z przypadku, tacy bardzo, wiesz, nie znasz ludzi, więc to są tacy ludzie, gdzieś tam w pracy poznajesz kogoś, czyli No tak, no bo... nie twoi wybrani, Mhm. twoje koło, tylko tylko jacyś tacy bardzo przypadkowi znajomi. Tak nie miałeś? Wiesz co? Może miałeś szczęście, Wiesz co, bo jak tutaj przyjechałem, to generalnie szukało się środowiska studenckiego. I myśleliśmy, że tutaj to środowisko studenckie istnieje na takiej samej zasadzie jak w Polsce, czyli że są jakieś akademiki, że są jakieś kluby studenckie. Nie było czegoś takiego dosłownie, no ale była na przykład kafelura, tak? Ale były jakieś tam gdzie to było? Gdzieś na południu jest taka miejscowość, gdzie czasami robią takie duże pikniki i tam były takie duże koncerty, tam wielu też studentów, zaraz sobie przypomnę, studentów przyjeżdżało, więc tam spotkałem tą ostatnią imigrację tych takich ludzi, którzy w okolicach 2000 roku kończyli studia i chcieli coś ze swoim życiem zrobić innego niż zostać w Polsce. Nie mówię gorzej czy lepiej, no ale jakby nie, miałem jakby od razu jakby wiesz, weszło, nie? To super. No. No widzisz, no u nas jak z moimi dziewczynami sobie rozmawiam, to my mieliśmy bardzo podobne właśnie do mojej historii, czyli niestety się otaczałeś w takim toksycznym towarzystwie i musieliśmy powoli właśnie to rozpuszczać. Wiesz, ścieżki się rozjeżdżały troszeczkę, bo w pewnym momencie sobie, wiesz, jak się zaczynasz zajmować sobą tak naprawdę, no to wiesz, już na tyle się kochasz, że już nie pozwalasz sobie, żeby w takim toksycznym towarzystwie, gdzie nie czujesz się komfortowo. Doszło do tego, że wiesz, gdzieś jesteśmy na jakiejś imprezie, wiesz, już cię boli głowa, już wiesz, ten jazgot, obgadywanie innych, te tematy takie, wiesz. Rozumiem. No to i wiesz, no i się ścieżki rozsuwają, aż w końcu jest taki moment, gdzie zostajesz sam tak naprawdę, wiesz. I byliśmy sami już, bo nawet nie ma do kogo zadzwonić, no bo niestety wszystkie te osoby zostały odcięte. Ci powiem, że mi zawsze było dobrze w moim własnym towarzystwie, więc ja się dobrze czuję sama. Ale no i dopiero później, my tak od 4 lat zaczęłyśmy się przyciągać. Bardzo właśnie czy z Sylwią, czy z dziewczynami mamy identyczne historie. Że właśnie te 4 lata temu zaczęłyśmy szukać tych takich kręgów kobiet. No i tak się przyciągnęłyśmy i w tym momencie mamy taką solidną już grupę, ale to tak, wiesz, takie 20-15 lat temu, czy 10, to nie było tak żadnych było. kręgów kobiet, tak? No, to dokładnie. Ale w Polsce wtedy też jeszcze nie było czegoś takiego jak kręgi kobiet, nie? To też powstało stosunkowo niedawno, nie? Tak. To już tam nieważne skąd to przyszło, czy z Polski tu, czy stamtąd tam, ale ogólnie tak, te wasze, powiedzmy, przebudzenie i nie jest takie świeże. stare. Nie, ale też wiesz co, w Polsce ja miałam znowu bardzo dużo przyjaciół, kolegów, bo zawsze mi było w męskim towarzystwie lepiej. Wiesz, było tak łatwiej,
wiesz co, babki tak bardzo komplikowały życie często, wiesz, takie ja bardzo miałam nieciekawe sytuacje z przyjaźniami kobiecymi, wiesz? I teraz jestem ciekawa, czy ty masz takie, czy w ogóle wierzysz w przyjaźń damską-męską, bo ja mam ale mnóstwo pytanie. przyjaciół, gdzie nie łączy nas żadna romantyczna relacja. Tak, tak. A wiesz, teraz to się troszeczkę obróciło, bo mam męża. I teraz odwróciły mi się troszeczkę moje, wiesz, mniemanie na temat kobiet, więc teraz mam mnóstwo cudownych kobiet i teraz uważam, że kobiety są w ogóle cudowne, wspaniałe, ale no jak ty myślisz, jak w twoim kręgu jest? Czy to jest pomieszane towarzystwo, jeżeli chodzi o Tak, jest przyjaźń? pomieszane. Myślę, że jest 50-50, wiesz? Tak, Okej. tak. Dużo. Mam wiele przyjaciółek z dawnych czasów, jeszcze z Polski na przykład, z którymi jestem w kontakcie i to są rzeczywiście kontakty totalnie aseksualne. Nie? I też myślę, że szczerze powiem, że zawsze też miałem dobry kontakt z kobietami, więc jak zaczęłaś mówić o tym, że ty miałaś z facetami, to właściwie mamy tak samo, tylko na odwrót, więc z czego to wynika jakby, nie? Gdzieś w tobie była jakaś potrzeba jakby dojścia do tej męskiej energii, jakby dostępu, do czegoś ona ci była potrzebna, a znowu u mnie wydaje mi się, że dokładnie tak samo, nie? Ciekawe. Nie, mi się wydaje, że jestem jakimś takim chyba trochę może nadwrażliwcem, wiesz, więc zawsze mi się dobrze z kobietami rozmawiało, bo chyba dobrze je rozumiałem, a one czuły, że je rozumiem. I to tak, wiesz, po prostu, ale nie jest też tak, że źle mi się z facetami rozmawia, bo generalnie też ich rozumiem, nie? I myślę, że też potrafię dotrzeć do nich na tym głębokim, schowanym poziomie, nie? No. Myślę, że w ogóle przyjaźń to jest właśnie dochodzenie do tego momentu, gdzie ludzie się chowają. Jeśli potrafisz wejść w to miejsce, tam coś podotykać i to się pootwiera, to wtedy tworzą się niesamowite przyjaźnie. No tak, czyli wiesz, można zdjąć maski, można nie mieć, wiesz, tego wstydu w sobie, jakiegoś takiego przed powiedzeniem jakiejś swojej prawdy, że druga osoba cię... Tak, tak. A jeśli chodzi na przykład jeszcze o te kontakty z przyjaciółmi, czyli z przyjaciółkami, to one otwierają facetom pewne nowe perspektywy, o których nie wie. Wiesz, myślę, że to są spojrzenia na świat. To jest odbieranie świata, odbieranie ludzi, zjawisk, zdarzeń, nawet interpretowanie różnych treści takich codziennych, gdzie jak jesteś uważny na to, jak jesteś otwarty na to i chcesz się czegoś o życiu i o ludziach nauczyć, bezcenne. A czego cię nauczyła? Okej. Na przykład, czy widzisz jakieś różnice w przyjaźni, masz jakąś przyjaciółkę, fajną dziewczynę i partnerkę, tak? Czy ta kobiecość i perspektywa właśnie jako kobiety, czy troszeczkę rozróżnisz to? Czy czegoś innego ci nauczyła przyjaciółka i czegoś innego ci nauczyła partnerka? Czy to są... Wiesz co, z partnerką tak jakby w miłości zawiera się przyjaźń, ale tak jakby tam, gdzie kończy się przyjaźń, jakby zaczyna się ta miłość, która ma w sobie jeszcze dodatkowe elementy, właśnie te powiedzmy romantyczne, te seksualne, te pożądaniowe, ale też te duchowe, te, w których wzrastasz, te, które pozwalają ci wzrastać razem. Przyjaźń może być taka, że widzimy się codziennie, ale nie musi taka być. Może być taka, że widzimy się raz na rok. I wtedy nie ma tam tej przestrzeni na to, żeby razem wzrastać. Możemy wciąż na siebie liczyć, możemy wciąż bardzo dobrze się rozumieć i powiedzieć sobie o wszystkim. I tyle. A w partnerstwie zaczyna się wszystko to, co tam już się kończy. Nie wiem, to... Ale no tak, ale nie wszyscy z moich też obserwacji w małżeństwach, czy chłopak, dziewczyna w takich relacjach potrafią powiedzieć, że tak samo, że mój partner jest też moim przyjacielem, wiesz? Bo czasem jest tak, o, tu mój mąż, tam, ale czy tak naprawdę ten twój mąż jest twoim przyjacielem największym na przykład, nie?
No dlatego tak właśnie jak powiedziałem na początku, w miłości zawiera się przyjaźń, ale w przyjaźni nie musi zawierać się miłość, rozumiesz? No jakby tak, ale miłość w jest- miłości, no ale czasem ja znam takie związki, gdzie kocham swojego męża, ale tak naprawdę nie lubię go No naprawdę. to masz problem. No to tak, właśnie, no. Tak, to masz problem. Więc podstawą myślę, że właśnie jest przyjaźń, rozumienie i potem przychodzi przyjaźń, miłość, tak? Tak jak ja mam ze swoim mężem. Tak, ty masz. Pozdrawiam. I wiesz co, i to są w ogóle bardzo, to temat rzeka w ogóle, ale tak pokrótce to ta miłość, o której my mówimy, ja ją zawsze nazywam przez duże M, nie? Że to jest taka, nie ta hollywoodzka, taka, którą nas karmili od samego początku, tylko ta dojrzała miłość, ta, z której coś wynika, jakby, która ci coś pokazuje. I właśnie nawiązując do jednego z twoich pierwszych pytań o tej podróży duchowej i tak dalej, nie? Że tak jakby uważam, że na pewnym etapie każdy człowiek jakby się budzi do tego, żeby rozwijać się duchowo. I wtedy, tak jak mówisz, odklejają się różne rzeczy od ciebie, kończą się pewne relacje, może zaczynają się nowe, ale w pewnym momencie zostajesz sama. I to jest ten moment zero taki jakby, nie? W którym zaczynasz jakby dużo rzeczy rozumieć o sobie, o świecie, o innych i wtedy jest czas na to, żeby już dalej iść drogą z kimś innym, czyli z tym przyjacielem, partnerem, tym takim partnerem, wiesz, mam na myśli partnera na całe życie, nie? Tego partnera, który jest twoim przyjacielem na całe życie i który zawiera te wszystkie inne elementy, o których przed chwilą wspomniałem. Ale to jest właśnie najpiękniejsze, że jest w ten moment, że już się przebudzicie obydwoje i sobie razem już kroczycie i się wzrastacie, nie? Może tak być, że przebudzimy się oboje, albo na przykład, no ja akurat nie mam teraz, nie jestem w żadnym związku, ale może tak być, że dwoje ludzi idzie sobie obok siebie, wiesz, jakby oddzielnymi ścieżkami i trafiają na siebie wtedy, kiedy nie przebudzają się nawzajem, tylko już są, powiedzmy, na pewnym etapie świadomości. Nie wiem, to słowo przebudzenie tak mi trochę nie pasuje, też takie jest może napompowane za bardzo, ale wiemy o co chodzi. Tak. I wtedy jakby w tej relacji, korelacji tych dwóch osób, gdzie jedna już coś wie i druga już coś wie, wtedy można naprawdę osiągać ogromne rzeczy. Samemu jest trudniej. Samemu jest trudniej. To tak jakbyś pojechała na wakacje w piękne miejsce i się cieszysz na tą podróż tak, jak cieszysz się na swoją podróż duchową, ale kiedy tam trafiasz, pierwszy dzień jest super, bo nie wiem, bo plaża, bo ciepło, bo piasek, bo dżungla, bo ptaki, bo wszystko, ale drugiego dnia przychodzi taka refleksja albo któregoś tam i co z tego, skoro nie mogę się podzielić. No właśnie. A jak możesz się podzielić, to często też mnożysz. Już przez dzielenie mnożysz, nie? Dlatego myślę, że na pewnym etapie tej duchowej ścieżki ten partner sam przyjdzie, pojawi się i wtedy to dopiero wystrzeli, nie? No a powiedz mi tak teraz, czyli rozumiem, to nie szukasz partnerki, czyli po prostu ufasz na przykład, ale jesteś gotowy już na związek, tak czujesz? Następne? Też moje następne pytanie, też jestem ciekawa. Czy na przykład 10 lat temu, czy tam 20 lat temu, czy zmieniły Ci się pewny zespół cech w partnerce, której poszukujesz, której byś chciał przyciągnąć teraz, a kiedyś? Kurczę, były 3 pytania. Zacznijmy od tego pierwszego. Możesz powtórzyć? Bo wiesz, ty pytasz, ja już mam odpowiedzi, pytasz znów, wiesz, nie? No tak, no to ja wiem, że to się wszystko fajnie ze sobą wiąże. Czyli na przykład, czyli powiedzmy teraz, jakiej partnerki teraz, jaką byś chciał, może nie szukasz, przyciągnąć. Okej, czyli to nie jest, wydaje mi się, że to nie jest tak. Oczywiście, że każdy z nas ma tam jakieś tam wymagania, no nie wiem, oczekiwania, też źle, bo nie można mieć oczekiwań, ani wymagania, ani źle. Wiesz, tak jakby myślę, że to jest pewna kwestia wiary tego, że Wszechświat, Bóg, czy jakkolwiek by sobie tego nie nazwać, tak będzie działał, żeby ci się to jak najlepiej ułożyło. Jeśli mamy wiarę w to nie potrzebujemy tak naprawdę oczekiwań, bo one zniszczą. Nie potrzebujemy się śpieszyć, bo im bardziej się śpieszysz, tym dłużej będziesz czekać. I jakby wiadomo, że
wiesz, ja też nie chcę, żeby zrobić z siebie jakiegoś takiego, wiesz, że gościu sobie tam ogarnął tak, że już o niczym nie myśli. Nie, no oczywiście, że myślę, no bo muszą być pewne wspólne elementy, no nie? Pewne preferencje na życie, spojrzenia, przynajmniej w tych głównych jakichś tam rzeczach dosyć podobne, nie? Ale... No właśnie, teraz szybko ci przerwę, bo zaraz zapomnę. Okej, bo kiedyś pamiętasz, czy to też jakiś stereotyp, że niby się przyciągają przeciwieństwa i tak dalej. tak. Ja teraz myślę całkiem co innego, że jednak musicie jednak mieć jakiś core wspólny. Czyli tak jak ty mówisz, spojrzenie choćby Tak. na przyszłość. To znaczy tak, nie? wiesz, dlaczego przeciwieństwa się przyciągają? Bo też jest teoria, która mówi, że podobieństwa się przyciągają, tak jak No mówisz. właśnie. Czyli i jedno i drugie nas przyciąga, ale to jakby są dwa oddzielne kanały. Po co nas przyciągają przeciwieństwa? Po to, żeby pokazać nam na zasadzie Lustra, tych luster, dokładnie. co jeszcze w sobie wzajemnie możemy poprawić, jakby rozumiejąc to i bez żadnych takich jakby agresji, nie? Jak dążyć do tego, żeby to zrozumieć i przepracować i zrobić tak, żebyśmy się poznali, że to jest tak, że jeśli ja mam w sobie dziurę, to ty masz kolec, nie? To na początku to się jakoś objawi i pokaże, ale jeśli potrafimy o tym bez agresji porozmawiać, to moja dziura się zamknie, a twój kolec się ułamie. I to jest ta jedna, a ta druga, gdzie się przyciągamy, to się przyciągamy właśnie na zasadzie tych podobieństw, bo one są potrzebne do tego, żeby żyć jakoś wspólnie. Więc podobieństwem może być rozwój, a przeciwieństwem może być rozwój. Chęć rozwoju, No wiesz, tak. rozumiesz? No tak, bo jedna na przykład osoba chce właśnie ciągle na wakacje gdzieś do Skandynawii, druga gdzieś tam na Karaiby, no i co? No i tak. No i wiesz, możemy w pewnym momencie iść na kompromisy, ale wiesz. Tutaj też jest kwestia takiej otwartości, bo dlaczego nie chcesz jechać do Skandynawii? Nie lubisz zimna prawdopodobnie, tak? No na przykład. No ale na przykład może coś jest w Skandynawii, czego nie wiesz, tak? Piękne widoki, otwarte przestrzenie, przyroda, inni ludzie, więc może się okazać, że jeśli mamy otwartość na nowe, a wydaje mi się, że partnerzy zawsze powinni mieć otwartość na nowe, to może się okazać, że polubisz Skandynawię. Nie no, jak masz tą otwartość, tak, ale jak są takie osoby, że też znam takie osoby, co niestety, wiesz, dziewczyny jeżdżą tylko z innymi dziewczynami gdzieś na wyjazdach, tak? Albo same, bo mąż nie chce na przykład kompletnie się naruszyć i wiesz, nie naruszy tej swojego, wiesz. Wiesz, ale to nie jakiś jest taki- tak, że on jest uparty. To nie jest tak, że on jest złośliwy, No, że on nie chce się ruszyć. no właśnie, Bo jeśli jest, to właśnie. no tak, no to wtedy Znowu można masz. byłoby o tym pomyśleć, tak? Ale jeśli to nie wynika ze złośliwości, ani z jakiegoś z takiej upartości, nie wiem, z zawziętości, że ci pokażę, że coś tam, a wynika z czegoś innego, to dobrze jest się temu byłoby przyjrzeć, nie? Bo wiesz, bo to są czasami takie rzeczy, które, nie wiem, 2 rozmowy załatwią. No, dokładnie. Także ekstra. A powiedz mi, co według Ciebie oznacza być mężczyzną w dzisiejszych czasach? Tak, W ogóle to już się chyba tak trochę też rozpuszcza. Bycie kobietą, bycie mężczyzną. tak. Nie? Tak, no, bardzo Bycie się- człowiekiem. Znaczy rozpuszcza, czyli zmienia, Czyli- nie? Biegunowości się Dokładnie. trochę zmieniają, No. nie? Wiesz, tak naprawdę poprosiłaś mnie, żebym tu przyszedł, bo chcesz pokazać pewną część mężczyzny, Tak z perspektywy. która nie jest taka jakby że oczywista, tak? Że wiesz, że jest powiedzmy, że chodzi o to, że jest facet, z którym można pogadać, który nie boi się swoich uczuć, emocji, może o tym swobodnie powiedzieć i tak dalej, nie? Więc myślę sobie, że może ta męskość dzisiejsza, wiesz, my już nie potrzebujemy rytuałów takich inicjacyjnych, takich, gdzie nastoletni chłopcy są gdzieś tam zabierani na jakieś polowania, zabijania, przeżywania w dżunglach, czy różnego tego typu inne rzeczy, ale wciąż jakby potrzebujemy kogoś starszego niż my jako mężczyźni dzisiejsi potrzebujemy starszego mentora. O takich mentorów nie jest łatwo. A masz jakichś właśnie swoich mistrzów, mentorów, jakichś takich przewodników? Nie mam i powiem Ci, że bardzo, bardzo żałuję, że nie mam.
tutaj na pewno jest deficyt. Nie? I teraz jakim mężczyzną być, no wiesz, tak jakby męskość zmienia się tak samo, pojęcie męskości zmienia się równolegle do pojęcia kobiecości. Jeśli kobiety wchodzą za bardzo dzisiaj w męską energię, to choćby wiesz co skały, Tak. to facet, no jakby jego miejsce jest wtedy tam, gdzie pojawia się nisza. Więc te energie na zasadzie tego yin i yang, tu więcej, tu mniej, one się będą gdzieś tam przeplatać i odgrywa tą swoją rolę. Jeśli to ma jakby taki wymiar, że ktoś kogoś dusi, no to już jest niezdrowe i toksyczne, nie? Facet może dusić kobietę, żeby była zbyt kobieca, tak? A ona wcale taka może na przykład nie chce być, bo taka nie jest w swojej naturze, albo nie tak została wychowana, albo nie tak widzi świat, albo po prostu nie chce, ale kobiety też potrafią, powiedzmy to, no, ucinać jaja facetom, nie? Więc... Tak, to zadaniowość taka kobieca, wiesz, wszystko ja sama, ja taka też byłam kiedyś. No bo wszystko pewnie sama, musiałaś, wiesz. No, z czegoś to sama wynika, wezmę nie? młotek, sama tutaj, aż w pewnym momencie jest taki, wiesz, sobie zdajesz sprawę, o kurczę, wiesz, mogę sama zrobić coś, tak Ale przebić, po co? ale jednak po co? Wiesz, zapytam się męża, niech on przybije tą półeczkę, nie? I to jest wspaniałe, ja mówię, że kurczę, go i tak, zapytasz, tylko wtedy nie stój nad nim i nie mów, wiesz, bo... że ja bym zrobiła to lepiej. Bo to jest, czy tam nawet nie, że lepiej, tylko że mu pokazujesz, jak to zrobić, bo No to, tak. no to jest właśnie to obcinanie jaj, no nie? Że wiesz, kobieta jakby w swoim wymiarze ma kreować, tak? Czyli wymyślać, co ma być, nie? Jak ma być może nawet nie jak, co ma być, a facet wymyśla jak to zrobić, żeby to zaistniało. I jeśli te dwie jakby energie będą się wspomagać i dobrze rozumieć i nie będą przekraczać swoich granic, to wszystko powinno dobrze działać. My się też to uczymy tego, wiesz, kobiety na przestrzeni lat, ja myślę, wiesz, no bo tak byliśmy ciemiężone, potem nagle się oswobodziliśmy Tak, i cały tak, ruch tak. feministyczny i rzeczywiście kobieta, wiesz, ja myślę taka... Byłyście ciemiężone przez patriarchat, tak? Tak. Przez mężczyzn w pewien sposób i tego no, nie da się w żaden sposób jakby zanegować. Tak było, nie? No ale faceci byli też w jakiś sposób ciemiężeni przez samych siebie, nie? Przez swoich, nie wiem, kolegów, przez swoich wujków, ojców, dziadków i tak dalej, bo istniał też jakiś jeden model faceta, Tak. który inaczej nie potrafił się zachowywać. Nie tłumaczę nikogo, absolutnie, ale no tak było, że on nie potrafił inaczej jakby patrzeć na kobietę, tylko jednowymiarowo, wiesz, tak jakby no tak do tego doszło, nie? Miejmy nadzieję, że dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że możemy patrzeć już wielowymiarowo na to zagadnienie i że no, świat, który pozostawimy po sobie, będzie lepszym światem, w którym kobiety i mężczyźni zrozumieją jakby swoje te właśnie energie i swoje cele, nie? I to jak mogą być zajebiści dla siebie. Nie? A powiedz mi, nie wiem, czy miałbyś teraz przestrzeń tak chwilkę porozmawiać, jak o wychowaniu, o ojcostwie, bo masz piękną córeczkę. Tak, jest to bardzo ciekawy, też szeroki temat i to też nie na jedną pogadankę, nie? Ale ogólnie jakby w życiu najpewniejsza, bo ludzie szukają w życiu czegoś stałego, nie? Jakiejś powiedzmy prawdy, takiej niezmiennej, no nie? A jak wiesz, to jedyne co jest pewne w życiu to to, że jest zmiana, no nie? Więc przyglądając się dziecku, które rośnie, rozwija się, nie wiem, nawet uczy się, wiesz, najpierw zabawy ze słoikiem i zakrętką, nie? A potem uczy się rozumienia słów, a potem uczy się używania tych słów i potem się uczy wszystkiego dalej, to tak jakby obserwowanie tego jest tym ciągłym rozwojem, tą ciągłą zmianą, za którą ja jako ojciec podążam. I tak jakby na pewnym momencie jest to takie wszystko powiedzmy cute, nie? Takie ojej, moja córeczka. Później też jest to moja córeczka, ale ona już zaczyna się stawać córką, potem już się zaczyna stawać kobietą. No moja ma dopiero 10 lat, ale jej poziom świadomości i sposób obserwowania świata i wypowiadania się na ten temat czasem rozkłada mnie totalnie. Już jest tak dojrzały, że no w punkt są te obserwacje, po prostu w punkt. I co jest też ciekawe,
to w niej zauważam masę wskazówek dla samego siebie. Więc jeśli... Teraz tak, żeby znowu nie zgeneralizować, ale szukam tego w sobie, co ona mi chce powiedzieć poprzez pewne zachowania. Powiedzmy, że jest rozdrażniona, powiedzmy, że ma ten attitude, powiedzmy, że jest, nie wiem, niedobra, złośliwa albo coś, nie? To nigdy nie reaguję na to, staram się nie reagować na to też tak samo. Tą złością albo zdenerwowaniem, albo czymś tam. Niektórzy powiedzą, że to jest brak dyscypliny, że trzeba postawić granice, że trzeba stanąć, tupnąć nogą i powiedzieć stop, nie pozwalam sobie na to. Tak, trzeba w pewnych sytuacjach, kiedy to już zajdzie za daleko. Ale jakby pierwszą moją myślą jest to, dlaczego to się dzieje i co ta sytuacja mi pokazuje. Dlaczego ona się tak zachowuje, co się mogło wydarzyć w jej życiu, o czym ja nie wiem, albo co we mnie w tej chwili jest takiego, co mnie targa od środka, a ona być może to wyczuwa i ją to targa od środka i ona nawet może nie wiedzieć co, a to tato, nie? Wiesz. I wtedy, jeśli sobie to ogarniesz, jeśli sobie tak głęboko wejdziesz w siebie i zobaczysz, że jej zdenerwowanie wynika z tego, że ja akurat dziś w sobie noszę swoją złość, to jeśli potrafię tą swoją złość ogarnąć, to bardzo często tak jest, że w niej też to się rozpuszcza. I takich przykładów jest dużo, wiesz, z naszej tej relacji. Takim ciekawym może być to, że od czasu do czasu sobie sprzątam dom i wyrzucam rzeczy, nie? Takie, które gdzieś tam są niekoniecznie potrzebne. Nie mówię, że jestem minimalistą, bo nie, ale niektóre rzeczy czasami po prostu się ich pozbywam. I no wiadomo, każdy z nas ma chyba tą taką sytuację, gdzie prosi dziecko, żeby posprzątało swój pokój, bo tam już jest za dużo rzeczy, nie? I wiesz, no i co z tego? No będziesz prosić i nic z tego nie wynika. Ale zauważyłem, że jak ja zacząłem to robić, czyli posprzątałem swoją przestrzeń, to ona bez pytania, bez nakłaniania, ani bez niczego, któregoś dnia przyszła i mówi: wiesz co, tato, jakbyś mógł posiedzieć ze mną w moim pokoju, to ja zacznę sprzątać. Mówię, no, tyle mogę dla ciebie, dziecko, zrobić, nie? I moja pomoc polegała tylko na tym, że tam generalnie byłem i co jakiś czas tylko się mnie pytała, co myślisz, czy to mi się przyda, czy to mi się nie przyda. Na tą kubkę odkładała rzeczy do oddania lub do wyrzucenia, na tą jeszcze nie wiem, a na tą, wiesz, zatrzymuję, nie? I tu też te 3 kubki były jej pomysłem, nie? Więc tak jakby myślę, Jezu, przecież jeśli całe życie tak działa, jeśli wszystkie poziomy, na których się poruszamy, też tak działają, że znajdź w sobie najpierw ulecz, a potem wszystko wejdzie na odpowiedni tor, to oto cud, wiesz, to nazwa mojego kanału. Oto cud. Pięknie. Ale to zawsze mnie rozczulają takie, wiesz co, takie świadome relacje ojciec-córka zwłaszcza, wiesz, tak samo jak mój Andrzej ma, to już dosyć, duże dziewczyny, tam mają 30 parę lat, ale ma bardzo podobną relację taką głęboką jak ty. Więc zawsze mnie to tak, żeby wszyscy ojcowie byli tacy świadomi, powiem ci szczerze. Wiesz, to też nie jest może do końca tak, że jesteśmy, wiesz, super świadomi, bo pewnie się zdarzy. Ale tak, zwracasz uwagę, wiesz, zwracam widzisz na to. tyle, na ile mogę. To znaczy, założeniem jest moim to, żeby być, że każde pokolenie wychowujących powinno być lepsze w jakiś tam sposób niż pokolenie poprzednie, co nie oznacza, że tam to było złe. Każdy działa na poziomie swojej świadomości według swojego rozumienia świata i według wiedzy mu dostępnej i tak dalej, i tak dalej. Tak. Następni, korzystając z tych doświadczeń i z nowych osiągnięć nauki, jakby dodają coś, doklejają. No, tak jakby moim zdaniem rodzicielstwo i posiadanie dzieci polega na tym, żeby świat był coraz lepszy poprzez to, że my stajemy się coraz lepsi i pozwalamy im stanąć się coraz lepszymi. Nie? Super. A powiedz mi, a co byś jej powiedziała, jakby miała oglądać ten podcast po 20 latach, czyli ma 10 teraz, ogląda jak ma 30 lat. Co byś chciał, żeby ona usłyszała w wieku 30 lat? Że się starałem. Czy mi wyszło, czy mi nie wyszło, to jest inna sprawa, ale że podejmowałem świadome starania i że dałem jakby temu dużo swojej uwagi i energii.
to bym chciał, żeby wiedziała, bo no tak. A jakieś takie, co byś chciał, żeby ona wiedziała jako kobieta? Nie wiem, jakieś albo przestrogi jakieś życiowe, czy chcesz, żeby ona rzeczywiście się przeszła to życie, wiesz, na przykład do 30 roku życia i się uczyła na swoich błędach, swoje lekcje wyciągała, czy może już chcesz powiedzieć jej parę takich mądrości jakichś, które zaoszczędzą jej często bólu i No chciałoby się tak, Nie? tylko że to chyba tak nie działa. trzeba samemu jednak. To znaczy w wielu przypadkach ona słucha i w wielu przypadkach wyciąga swoje własne wnioski. Są to takie momenty dnia, kiedy ona się już zaczyna wyciszać. Najczęściej gdzieś tam już pod koniec dnia, kiedy, nie wiem, leżymy już przed snem razem, to wtedy jest ten moment takiego jakby moment, ona ma momenty refleksji, nie? Albo momenty dzielenia się. I wtedy te rzeczy, jeśli zbudujesz tą dobrą przestrzeń na zaufanie i tą przestrzeń na wysłuchanie, takie bez oceniania, to dziecko ci się wtedy otworzy i powie ci, aha, to po prostu tak znikąd, nagle o takich rzeczach, że nawet nie wiesz, że w ogóle coś takiego mogło być, mimo tego, że wcześniej przez cały dzień pytałeś, a jak, a co, a kiedy, a z kim i ten, nie? To wtedy nie. No nie? I teraz... No bo czuję się bezpieczna, nie? Wtedy może też na Być pewno... może, albo kredyt, który zbudowałeś rodzicu do tego momentu, kiedy się kładziesz z dzieckiem do łóżka, jest już na tyle duży, że można się otworzyć. I myślę, że to bardziej jakby, nie? Ja nie pamiętam, żeby mnie ktoś, wiesz, kładł do łóżka, żeby Nie? to tam, wiesz, no dobra, tam gdzieś może do 5-6 roku życia, ale później to generalnie żyliśmy w takich czasach, że sami się sobą zajmowaliśmy, nie? No tak, bo jesteśmy z tego samego pokolenia. Czy było dobre, czy złe? Wiesz, to też nie nam oceniać. Ostatnio z moją kuzynką miałam podcast, bo razem się wychowywaliśmy w bliźniaku, na tym samym osiedlu. I super wspominaliśmy, wiesz, biegaliśmy tam po lasach, wiesz, było na tyle bezpiecznie, wiesz, wszystkie domy były pootwierane. Po zielonych górach. Po zielonych górach, pagórkach, tak. Robiliśmy niepka. O właśnie, ty wiesz, co to jest niepko? Nie wiesz, no widzisz. Dawaj. My stwierdziliśmy, że chyba albo to my same wymyśliłyśmy, ale potem dziewczyny mówiły, że u nich też było niepko, czyli kreacja kobieca już nam się wtedy... Wiesz co, niepko to jest, wiesz, nie wiem, trudno wyobrazić. Kopaliśmy po prostu w ziemi dołek mały, układałyśmy tam, zbieraliśmy jakieś tam kwiatki, kamyczki i szybka, czyli wiesz... Tak. To po ale- prostu był jakiś, to się chyba sekret Inaczej. nazywało albo coś Jakoś, takiego. no właśnie, nie, to w ogóle bez celu, to było takie po prostu ładne, to był taki obraz natury tworzony. W ogóle nie pamiętamy za bardzo, nie wiem, wszystkiego, to w ogóle bez sensu było. Nie, To takie- być może nie było fajnych farb, być może nie było fajnych pędzlów, być może nie było fajnych płócien, nie było I my dostępu tak do od czasu tego. do czasu tam stawialiśmy, nie chorągiewkę, jakiś tam na przykład kamień i tam po jakichś tam czasem tygodniach, miesiącach się odkopywało i się patrzyło na ten piękny obrazek. No ale to wiesz, Ale to taka... zobacz, jaka to było Ale kreatywne. kreatywne, ale też piękne. jaki fajny symbol, wiesz, jakby składasz cześć i ofiarę Tak. Matce Ziemi, Tak. nawet jeszcze o tym nie wiedząc. Dokładnie. Jakby, no, fajne. Pogrzeby robiliśmy, jak znaleźliśmy gdzieś jakąś Wronę. martwą myszkę czy coś. Tak, cała ceremonia No, była, nie wiem, no czy tak, wiesz, tak, pudełko tak. się brało i mszę Ale to odprawiało. nie tylko dziewczyny robiły, ja też mam miejsce, gdzie taką wronę W podchody się bawiliśmy, tak, wiesz. po całym mieście gdzieś tam No. czasami tak. Kurczę, tak. ale fajnie było. Bardzo fajnie. Właśnie tego teraz, nie? Te No tak, dzieciaki, no. siłą rzeczy nie mają. Chociaż moja kuzynka mieszka akurat w lesie i te dzieci właśnie mają w sobie jeszcze taką wolność i mogą się tak bezpiecznie, powiedzmy, bawić, no bo dzisiaj tutaj na przykład No właśnie, nie wypuściłbyś dzieci. nie wiem, pamiętasz taki film albo taki serial chyba polski krótki, Lato leśnych ludzi. No pamiętam. No, to tak właśnie próbowałem to puścić córce, żeby sobie obejrzała, tylko jest tak fatalna jakość, że ta jakość ją po prostu odstrasza, nie? Ale ogólnie treści o tych dzieciach, o ich przygodach, o ich bieganiu, takim Tak. swobodnym odkrywaniu, bawieniu się patykiem na przykład, no nie, czy coś, to no rewelacja. Oni przecież w ogóle tego nie znają. To znaczy, czy to źle, czy to dobrze, nie wiadomo. No są dwie szkoły, które mówią, że
wiesz, zostaw im te patyki, oni patyków nie będą potrzebowali w życiu, oni potrzebują komputerów, oni potrzebują rzeczywiście się rozwijać w tym kierunku, bo za 10-20 lat od dziś to tak będzie wyglądał świat, więc nie zabieraj go od tego świata i to jest jedno, a drugie, że właśnie nie, póki dziecko jest dzieckiem, daj mu być dzieckiem, niech sobie a z komputerem zawsze nadąży. Tyle tylko, że dzisiejsi rodzice i my, i ja i może jeszcze innych wielu, wiesz, tak jakby chcą na to dziecko też nałożyć zbyt wiele obowiązków i chcą zrealizować swoje własne, niezrealizowane ambicje poprzez te dzieci, wiesz, tak jakby też często nie przypatrując się, kim jest ten człowiek, bo to nie jest, jakby to jest moje dziecko, ale to nie jest moja własność, tylko to jest człowiek, którego ja dostałem na wychowanie, bo za chwilę on sobie pójdzie i to będzie wciąż jakby powiedzmy moje dziecko, ale przede wszystkim to jest mały człowiek, wiesz, i często, wiesz, też mi się zdarza gdzieś czasem podnieść głos i myślę sobie, Boże, jaki głupek, no nie? Czemu, wiesz, jakby, jak mogę tak niesprawiedliwie traktować drugiego człowieka? Jakby, co jest we mnie, że pozwala mi wykorzystywać moją przewagę, wiesz, fizyczną, psychiczną, psychologiczną i każdą inną, wiesz, okropne to jest, nie? Więc... No ale łapiesz się, nie, zauważasz, tak, nie? tak, no zauważam, łapię się, wiesz, to takie rzeczy mamy też w normalnych, zwykłych relacjach, nie? Że wiesz, że w ten sposób się traktujemy. Ale tak, ale to łapanie się jest, ja myślę, że to jest pierwsza rzecz, którą zauważysz, jeśli się rozwijasz, Dokładnie. że możesz złapać moment, w którym nie musisz reagować. Iść dalej, dokładnie. Albo zareagujesz tak, jak chcesz zareagować, nie? Tak, ja tak samo, wiesz, w kłótniach, w związkach, małżeństwach, ja pamiętam kiedyś takie, wiesz, momenty ciszy to potrafiłyby trwać nie momenty, tylko Karanie. czy dni, albo czasem, wiesz, tydzień, albo 2. Jak to się nazywa? Czekaj, bo mi wyszło z głowy te karanie ciszą. Jest jakaś nazwa? No jest, tak? taka śmieszna. Ha. Ciche dni, no. Ciche dni, no to tak, to kiedyś to były ciche dni, ale też się teraz, no już tak od 2 lat powiedzmy, 3 łapię. Wiesz, to już to jest dla mnie strata czasu, wiesz, strata czasu, bo to jest, męczysz się nie dosyć tą drugą osobę, ale siebie przede wszystkim. I teraz ja myślę, że już nawet nie mamy cichych dni, nawet nie mamy cichych godzin i to są minuty już teraz, nie? Albo czasem już zauważasz, ja mówię, kurczę, dobrze, że mąż mój też się pięknie rozwija i też już zauważa te momenty. I to jest ekstra, bo nie, szkoda czasu, wiesz, to już ja myślę po 40, tak po prostu na takie pierdoły. Też widzisz, że to jest niepotrzebne i wiesz, te kłótnie i tak, co ci to da? Jakieś takie... Wiesz, to jest taki chyba mechanizm samoobrony, nie? Który próbujemy sobie właśnie odkleić, bo stwierdzamy, że to jest niedojrzałe po prostu, nie? Ale w tym mechanizmie jakby jest pewna część tej takiej obrony, którą być może powinniśmy sobie troszkę zatrzymać, tej takiej toksyczności, żeby wciąż móc popatrzeć na siebie jako na toksyka. Że jeśli są to te ciche dni, to teraz jeśli one się pojawiają i ta cisza się wciąż we mnie pojawi, ta chęć odsunięcia się od tej drugiej osoby, odseparowania, to co? Coś ja myślę, że jest ze mną nie tak wciąż? Czy ja myślę, że wciąż z tą osobą jest coś nie tak wciąż? A jeśli jest, to dlaczego tak myślę? I tak dalej, i tak dalej. Więc wiesz, może ta cisza czasem jest dobra, bo wtedy jakby można wrócić do siebie i naprawdę o tym pogadać, nie? Ale mówimy o 2 różnych ciszach. Tak. Nie taka złośliwa, że ja ci pokażę, wiesz, na swoim, nie? Tak. No to wiesz, albo Przyjdziesz chcesz do mieć mnie rację, czy relacje, jak mówią, nie? Tak. No, dokładnie. Mariusz, a przypomniało mi się teraz, że parę lat temu miałeś taki projekt Tipi, namiot, męskie kręgi, męskie takie jakieś spotkania organizowałeś się? Czy coś na ten temat możesz tutaj naszym widzkom i widzom Cześć widzki, cześć widzowie. Co to było? Tak, był projekt taki, wiesz, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jak chodziłem do tej biblioteki, to wiesz, tam się dużo czytało o tych Indianach. O, tam, dokładnie. Z czego to w ogóle, wiesz, jakby było, być może gdzieś tam, wiesz, ta dusza kiedyś była może gdzieś indziej, wiesz, latała Albo Janosik. Albo Janosik. No nie wiem, w każdym razie z
z czegoś tam się te rzeczy biorą. Więc jakby zawsze myślałem o tym, że chcę mieć takie tipi, chcę mieć taki namiot, chcę mieć jakąś taką przestrzeń, gdzie chciałbym to postawić i zobaczyć, jak to wygląda, wejść do środka i tak dalej. W pewnym momencie pojawiła się taka możliwość. Znajomi kupili farmę dosyć dużą i na zapleczu tej farmy było takie miejsce, gdzie miało być coś uprawiane, ale w końcu nie było, więc jakby zaproponowałem, że może trzeba byłoby to jakoś coś z tym zrobić, więc zapytałem, czy mógłbym. Dostałem pozwolenie na to, żeby sobie tam zorganizować tą przestrzeń. No i udało się, wiesz, kupiłem ten namiot. To jest tak, że kupujesz cały taki kit. Przychodzą ci tyczki oddzielnie, przychodzi ci cała struktura namiotu, wszystkie linki i tak dalej, masz instrukcję obsługi i to składasz, nie? No i cały ten proces przygotowywania był oczywiście też takim fajnym procesem, bo trzeba to, trzeba tamto, jak coś cię porywa, jak masz do czegoś pasję, jak jest to coś, co naprawdę, wiesz, gra jakby z twoją duszą, gdzie spełniasz marzenia, to wtedy się okazuje, że ten wszechświat naprawdę, wiesz, robi wszystko, żeby ci pomóc, nie? I bardzo dużo takich jakby pomocy dostałem, czy to od ludzi, czy to właśnie od rzeczywistości, od świata, gdzie coś mi było potrzebne i nagle się pojawiało, albo czegoś szukałem i nie trzeba było, wiesz, czekać na to tygodniami. No i namiot powstał. Najpierw powstał jakby dla mnie, potem w drugim jakby pomyśle powstał do tego, żeby był na takim jakby Airbnb taki, nie? Czyli do wynajęcia na... Glamping taki? Taki glamping, tak. Taki na dobę, na 2 doby, na jakkolwiek ktokolwiek chciałby, nie? Więc żeby pokazać ten namiot, to robiliśmy tam takie pikniki dla znajomych i tak dalej, więc ludzie przyjeżdżali, patrzyli, robili sobie zdjęcia, fajnie spędzali czas i myślałem o tym, że to pójdzie w tym kierunku, że właśnie pokażę ludziom jakby fenomen tego namiotu, bo to nie jest tylko namiot, to nie był tak naprawdę tylko namiot. Ta struktura jest takiej, a nie innej, ma taki kształt, że to nie jest wcale przypadek, no nie? Tak jak piramidy nie są przypadkiem, tak kształt tipi też nie jest przypadkiem. Siedzisz w pewnym trójkącie, więc tam gdzieś te energie w jakiś sposób się fajnie układają i jak wejdziesz do środka, usiądziesz tam na tym, porobisz sobie zdjęcia i to nie poczujesz tego. Musi być cisza, musi być spokój, musisz tam spędzić przynajmniej cały dzień, całą noc, dopiero rano możesz powiedzieć, jak się z tym wszystkim czujesz i tak dalej. I jest to trochę inaczej niż zwykły namiot, nie? Bo do tego też dochodzi oczywiście przebywanie w przyrodzie, w naturze i tak dalej, ale tam też giną pewne lęki, bo jednak ten namiot stał trochę na uboczu i żeby go oddać innym ludziom, ja musiałem go sam najpierw przetestować. Więc jeździłem tam na samotne takie noce i te noce najpierw były takie jakieś jesienne, bo to jakoś pod koniec lata powstało, więc pojechanie tam, kiedy było ciemno, kiedy trzeba było się zmierzyć z ciemnością tego lasu i ze wszystkim, kiedy trzeba było sobie ułożyć ognisko przy jakiejś tam latarce albo przy czymś, gdzie z tyłu są krzaki, nie wiesz, to znaczy, no nie, wiesz, twoja wyobraźnia, jakby mierzysz się ze swoimi lękami. I to było takie coś, co chciałem jakby, żeby ludzie sobie jakby sprawdzili, że wiesz, pojedź, zobacz, jesteś taki odważny, jesteś taka odważna, myślisz, że taki jesteś, spróbuj, bo ja myślałem, że też taki jestem, a wychodzi, nie, z ciebie, że wiesz, że tu jesteś sam, że tu nie masz się że tu nikt nie przyjdzie, że tutaj ci, wiesz, kojot wpadnie do namiotu i cię pogryzie. No nie? Ale to taki Vision Quest, wiesz, teraz właśnie w Polsce są modne takie wyjazdy parodniowe, wiesz, tylko z butelką wody, właśnie w lesie i jesteś sama ze śpiworem i nawet nie masz namiotu i masz sobie przeżyć te parę dni. Tak. Już tę głębszą, już przygotowuję się już do Vipassany, to jest już taki, wiesz, 13-dniowy pobyt w miejscu medytacji, gdzie się nie odzywasz do nikogo, nie piszesz też, nie słuchasz muzyki, nie robisz ćwiczeń, jesz jeden posiłek taki skromny i też takie fajne wglądy są po tych parunastu dniach, ale
No musimy porozmawiać też na ten temat, bo ja bardzo jestem zainteresowana takimi, wiesz, może twój pomysł by powrócił do Myślę, was, że może co? powrócić, bo potem to TP przeniosło się na inne miejsce i też dziękuję osobie, która mi to umożliwiła. Było tam dużo więcej miejsca. Tam powstał też szałas pary, czyli coś... Taki sweat lodge, tak? Taki Taki, sweat lodge, no. tak. Tam miały się odbywać różnego rodzaju takie, powiedzmy to, ceremonie oczyszczające, bo nie jestem kimś, kto prowadzi ceremonię, jakby nie uzurpuję sobie prawa do tego, żeby twierdzić, że jestem czymś tam szamanem albo coś, bo to nie. Ale dlaczego biały człowiek miałby nie spróbować powtórzyć tego, co robił czerwony człowiek? Ale nie? oczywiście, to nawet teraz wiesz, jak my do Meksyku z dziewczynami jeździmy, to bierzemy udział w tych ceremoniach Temazcal. To jest właśnie to. Wiem, bo tam byłem, bo to gdzie to jest? No właśnie w Holistika to było tam, no tak, nie? też na przykład. Aha. I tam, a jak byłyście w Azuliku, nie wiem, byłyście tam w hotelu, czy tylko Nie, poszłyście na, do klubu? na kakale byliśmy, ceremonii Na kakao. kakao. A dane było mi tam być na noc i jak jesteś tam na noc, to zanim tam pójdziesz na górę do tych swoich pokojów, to oni też robią taką ceremonię oczyszczającą, nie? No i tam byłem na tej ceremonii oczyszczającej, która polegała na tym, że no mniej więcej okadzają cię dookoła, Kąpane. masz masz zamknięte oczy i tak dalej, no i ta ceremonia mnie poparzyła na przykład. Co nie? ty gadasz? Tak, bo ten Indianin, wiesz, to takie... Także jeśli oni mogą cię poparzyć, to ty możesz sobie spróbować, Oczywiście, wiesz, tak że jakby wziąć każdą inną ceremonię, czy tam każde inne, powiedzmy, zaklęcie ichnie, wiesz, wypróbować na swoim tym. To nie jest powiedziane, że musisz pochodzić z rdzennej ludności, żeby coś w życiu zrozumieć, tak, wiesz. Mamy różne poziomy i różne dostępy do tej samej Ale wiedzy. jaki miałeś jakąś ideę, jakiś pomysł taki, chciałeś robić jakieś takie męskie kręgi, jakieś takie przy ognisku? Tak, no generalnie takie tipi jest, coś ciekawe, w ogóle były tylko 2 grupy w tym tipi na noc, były 2 dziewczyny zimą, gdzie było, wiesz, 20 inczy śniegu, gdzie one nie dojechały nawet tam samochodem, tylko trzeba było je tam doprowadzić i one tam sobie siedziały same w tym tipi, dałem im tam tylko taki grzejnik i one sobie poradziły, nie? Więc Super. gdzie ci wszyscy, wiesz, faceci, No właśnie, którzy... gdzie? No, ale to wielokrotnie z nimi rozmawiałem, że wiesz, że no, to ja na pewno przyjadę, wiesz, to super, to zrób, to temu, nie, czy zrób, no mogę ci to zrobić, ale jakby dopiero tego doświadczysz, jak będziesz tam sam, wiesz, bez alkoholu, bez żadnych wspomagaczy, weź zostaw sobie telefon gdzieś tam wcześniej w samochodzie, żeby zobaczyć jakby, wiesz, dużo ludzi dzisiaj nie wie nawet kim jest tak naprawdę, tak wszystko szybko pędzi, a drugą grupą to była rodzinka, tak, wiesz, to była mama, tata i 2 dzieci, nie, no to też mieli też ciekawe doświadczenia. No ale nie udało się to wtedy. Być może to było za szybko, być może nie trafiło na podatny grunt, albo nie trafiło na takich ludzi, którzy chcieliby tego spróbować. Nie wiem. No, czasami niektóre pomysły warto, tak jak mówisz, powtórzyć. Być może tak, nie? No, to by było fajne, wiesz? Ja bym była mega zainteresowana. No. W ogóle tam wtedy ci ludzie, którzy mieli tą swoją ziemię, na której stało tipi, postawili swoje własne, ale takie już mega. Moje miało 18 stóp. Ich miało 28. 28 stóp u podłoża to jest dużo jak na namiot, to jest prawdopodobnie wielkość tego pokoju, ale jakie to jest wysokie, jakie to jest ciężkie, jak trudno było, wiesz, tą płachtę. A to już na stałe? To musiał być prawie taki mały dźwig, wiesz, który to wszystko tam masakra. Znaczy raczej na stałe, bo ja zostawiałem go na zimę. To jest nie? taki, okej. Ale fajnie, No. to ci powiem, że... Także takie kręgi męskie właśnie wydaje mi się, że jest duża potrzeba na to, żeby mężczyźni zaczęli ze sobą rozmawiać na trochę głębsze tematy, bo jestem przekonany, że jest taka potrzeba, ale ta potrzeba gdzieś jest schowana. Wiesz co potrzebujemy jako mężczyźni wiedzieć? No. Że inny ma tak samo. Właśnie chciałam do tego nawiązać. I to pod każdym względem, jeśli chodzi powiedzmy o seks, o pracę, o martwienie się, o rozumienie kobiet, dzieci, innych mężczyzn, pieniędzy itd. Wydaje mi się, że my myślimy sobie, bo żyjemy sobie mężczyzna żyje sam, to jest taka, wiesz, jednoosobowa armia. Mówi, że wszelkie nieszczęścia świata spadają na mnie, czy tam muszę się z tyloma rzeczami borykać i zmierzać, natomiast łatwiej i lżej się robi, kiedy się dowiesz,
że inni też tak mają. No tak jest właśnie kwintesencja kobiecych kręgów, że my potrafimy może z większą łatwością dzielić się tym, wychodzić, że ja też tak mam, tak? I dlatego to jest generalnie największy benefit tych spotkań kobiecych, że właśnie sobie siedzimy i ja też tak mam, ja też tak... Tak, tylko wy nie musicie się spotykać na kręgach, wy na przykład w ogóle gdziekolwiek się spotykacie na jakiejś kawie, No to, tak, to, bla, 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 wiesz, no i to tak. płynie, nie? A wy nie? No nie, widzisz, dla facetów trzeba zrobić odpowiedni klimat, nie? Dla kobiet, jak zrobisz ten odpowiedni klimat, to tego będzie jeszcze, no wiesz, tak jak mówisz, że wracają i potem po 3 tygodnie w tym uniesieniu, no nie? Więc... No ale dlaczego jest facetom jednak tak trudno się dzielić emocjami? No nie wiem, no bo wiesz, bo jakby dzielenie się emocjami i jakby chyba kojarzy się z pewnym Słabością. rodzajem, tak, okazaniem słabości, nie? I wiele kobiet to tak też odbiera, że jeśli jesteś emocjonalny, że jeśli, no wiesz, nawet czasami cię coś wzruszy, nie? Nie wiem, pójdziesz na film, coś cię wzruszy, ktoś powie, z czymś ci się skojarzy i ci łza popłynie, po prostu, no to super. wiesz, no nie? Ale niektóre kobiety jakby to sabotują. Ja myślę, że już świadome kobiety no widzą tak, w tym, tak? Wiesz, Jednak. Jakiś potencjał? No tak, ale mój mąż często uronił łzę i właśnie myślę, że właśnie w tym jest siła, bo myślę, że prawdziwy, silny mężczyzna właśnie nie ma już w sobie takiego lęku, i kontroli, że ja będę, wiesz, może Chował się za to, tak, że ja tak, tego nie że pokażę. że ja nie światu. czuję, nie? Że no jesteś tak, zimny, tak, nie? jestem, tak. Wiesz, no tak, no. Nie wiem, to ogólnie słabe jest, wiesz. No słabe, Wiesz, no. jak sobie uprzytomnisz, jakie ciężkie ciężary faceci muszą nosić na sobie, na plecach, na wszystkim, bo nie ma przestrzeni na to, żeby z kimś przytomnie i świadomie porozmawiać, a już nie mówiąc o tym, że z żoną czy tam, wiesz, bo on myśli, że zostanie to źle odebrane, ale wcale tak być nie musi Dokładnie. nawet, no nie? Zdjąć te wszystkie, wiesz, plecaki, wiesz, Tak, z siebie, nie? tak. Ja miałem ostatnio, wiesz co, taką ciekawą, krótką bardzo rozmowę na temat tego, czym jest poczucie bezpieczeństwa i dla kobiet, i dla mężczyzn. Dla kobiet poczucie bezpieczeństwa jest to, na przykład, że on nie pije alkoholu. Nie mówię o takim codziennym, gdzieś tam, wiesz, piwo do telewizji, czy tam lampka wina razem, czy co, bo to nie jest, powiedzmy, nie o to chodzi jakby. Chodzi o to picie alkoholu gdzieś tam przy jakichś tam okazjach, gdzie są okazje, no to trzeba pić, tak? Gdzie on jakby traci nad sobą kontrolę. Jeśli on traci nad sobą kontrolę, to ona traci poprzez to poczucie bezpieczeństwa. Prosta sprawa do zrozumienia, prawda? Zupełnie prosta. Tak. Dla was. Tak. Dla nas nie. Musisz sobie to uprzytomnić. Jeśli sobie to uprzytomnisz i powiesz to drugiemu facetowi, w takich sytuacji, gdzie to nie jest żadna ani pretensja, ani moralizowanie, ani nic takiego, tylko na zasadzie jakiejś tam opowieści, to widzisz, jak to trafia. Wiesz takie, ale jak? Że ja o tym nie pomyślałem jeszcze wcześniej? Że to może rzeczywiście sprawiać to, że ona traci poczucie bezpieczeństwa? No tak, chłopie. Napij się i się nagraj i zobaczysz, jak się zachowujesz, nie? No i jeszcze biorąc pod uwagę, że z nasze pokolenie, to co druga rodzina wywodzi się, miała w rodzinie alkoholika, więc to już, wiesz, pomijam fakt. Albo że jak, jednak... Dokładnie, tak. Albo jak ciężko jest to mężczyźnie zrozumieć, że wiesz, oj tam jest impreza, no to wszyscy piją, to ja też na ten i potem wracam do domu, bo ona mnie wiezie, powiedzmy, nie? Straszna lipa. No ale jak ciężko to jest zrozumieć, to odwróć sytuację. Wyobraź sobie, że ty nie pijesz, a ona piła całą noc, nie? I ty wieziesz zwłoki do domu. To nie zabiera ci to pewnego rodzaju poczucia bezpieczeństwa, mężczyzno, no nie? Wiesz, działa w dwie strony dokładnie tak samo, tylko trzeba sobie umieć zadać te pytania z tej i z tamtej perspektywy. Taka prosta umiejętność jest, wiesz. Nie? W ogóle ja mam wrażenie, że wiesz, że im starszy jestem, tym częściej uczę się od nowa prostych rzeczy. Nie? Że tak jakby to nic, że to tyle tam jakichś, nie wiem, powiedzmy treści książek, wszystkiego przepłynęło przeze mnie. Ja wciąż czuję się jakby,
że tam jest wciąż miejsce na naukę. Bo... No tak, że wiesz, my jesteśmy, wiesz, idziemy tą drogą, ale to masz świadomość, że to jest początek dopiero tej drogi, jeszcze jest mnóstwo do nauki. Tak. Na pewno ja nie jestem w takim stanie, że już wszystko przeczytałam, wszystko wiem Tak. i koniec, nie? Bo to by było smutne i wiesz, no, koniec życia. Więc to dopiero jest początek tej podróży, ale to fajnie, że wokół siebie masz już takich fajnych ludzi właśnie. Się cieszę, że się spiknęliśmy, bo znaliśmy się tylko przelotnie, Tak. przez znajomych. To czasami tak jest, nie? Że wiesz, gdzieś tam ludzie się zetrą, że gdzieś ich losy się tylko tak dotkną, a potem nagle od słowa do słowa, nie? Albo od jakiegoś tam wydarzenia do wydarzenia i... No. Albo jakieś właśnie projekty fajne. To jest z tym tipi tak. ogniskiem coś możemy wymyśleć ciekawego. No. Właśnie, a jak jest z tymi kręgami kobiet, wiesz, jak ty na to patrzysz, nie? Jako ktoś, kto to wymyśla, prowadzi, jakie masz odczucia? No to właśnie tak jak mówiliśmy, że przede wszystkim to jest to, że ty nie jesteś sama w tym, tak? Że inne też tak mają. No i wiesz, no też w pewnym sensie podejrzewam, że są dziewczyny, które się czują właśnie bezpieczniej w kręgu niż w domu, że pewnie uciekają od pewnych Czyli jak rzeczy. mówisz, że Jednak... czują się bezpieczniej, to znaczy, że to jest dla nich jakieś takie miejsce, do którego uciekasz, żeby czuć się właśnie bezpiecznie, tak? Wiesz, faceci mają swoje ucieczki, nie wiem, hobby, nie wiem, sporty, alkohol albo inne różne rzeczy. Kobiety na przykład uciekają w takie bezpieczne miejsca. No bo nie? kobiety jeszcze, wiesz, jeszcze te, które mają dzieci, no to jednak mają, wiesz, dom na głowie, pracę, dzieci i często jest tak, że myślę, że już tego czasu na hobby no już zostało trochę mniej, więc te spotkania, które od czasu do czasu uda im się wyrwać te parę godzin, no to wtedy chcą, wiesz, ze sobą spędzić i z dziewczynami innymi, które wiesz, przeżyły to samo i które, wiesz, my nie jesteśmy oceniane, nie oceniamy tak samo, czyli mogą być takie, wiesz, bezbronne, całą gardę ściągnąć i pokazać się takie sote, nie? To fajnie jest, wiesz, że macie ten dar takiego nieoceniania, nie? Tak. Bo faceci, mężczyźni mają bardzo... Ciężko jest jakby odłożyć to narzędzie. Okay. Wiesz, jakby, no ale jak? Przecież żyję, buduję doświadczenia, tak? Przytrafiają mi się rzeczy, wyciągam wnioski. Na podstawie wniosków działam tak, żeby później już mnie nie bolało. Więc jak mam nie osądzać, że włożenie ręki do ognia mnie nie sparzy, skoro mnie sparzy, bo wiem to na 100%. To jest bardzo prosty przykład, który jakby rysuje obraz tego, jak działają właśnie na przykład przekonania, czy tam te programy, które gdzieś tam, wiesz, w nas działają, nie? Że coś, co ma nas chronić, może też czasami nam szkodzić, nie? No ale właśnie, czy faceci jak się spotykają, to tak czujesz, że mają tą gardę, tak, przysłowiową ściągnięte? Mają. No nie, ale są momenty, kiedy ściągają. Wiesz, jak my potrafimy, wiesz, jak wyjeżdżamy na przykład na parodniowe retreaty, gdzie jesteśmy w jakichś tam piżamkach, ale wiesz, bez make-upu i tak dalej i my się nie, wiesz, no nie mamy wstydu przed sobą. A nie, to w takim sensie faceci też nie mają wstydu, bo jeśli na przykład sobie wyobrażę sytuację, gdzie tam, nie wiem, jeździmy tam czasami gdzieś w 8-10 czy coś, to wiesz, nie wiem jak jest u was, bo wy mówicie, że nie osądzacie, a my znowu osądzamy, ale to jest, wiesz, takie trochę ironiczne, ale przyjacielskie i ciepłe. To jest takie naśmiewanie się ze swoich wad, ale nie w celu, żeby się poranić, poharatać, tylko takie, wiesz, przyjacielskie pokazanie mi, że z tobą coś jest nie tak, wiesz, że stary, a wiesz, a ty znowu to, no nie, wiesz, no to jest taki sposób, nie, jest taki sposób komunikacji, no najlepszy chyba z możliwych na chwilę obecną, bo jakby ciężko sobie wyobrazić, żebyśmy sobie siedli, wiesz, na kanapie, takiej w kształcie C, nie? I każdy by tam sobie opowiadał po kolei, co tam u mnie słychać w rodzinie, wiesz, nie, to takie rzeczy się nie zdarzą, nie? Przynajmniej na razie jakby trudno mi sobie to wyobrazić, ale ma to miejsce, tylko w innej formie, nie? Ale też pozwalacie sobie na jakieś takie właśnie łzy, czy na przykład zdarzać to, na przykład jest jakieś tam spotkanie. Łez nie pamiętam. Łez chyba nie.
mi się zdarzyło tak wzruszyć, ale chyba nie przy przyjacielu, tylko przy przyjaciółce. No Nie? właśnie, Że, wiesz, no właśnie. wzruszyło mnie to, jak wiele dobra mnie spotkało, zacząłem o tym opowiadać, po prostu załamał mi się. Ale nie myślisz, że właśnie przy facetach miałbyś blokadę jednak? Nie wiem, czy w ogóle byśmy rozmawiali na taki temat. Tak? Okej. Że wiesz, jakby my wiemy, że nas spotyka dobro od A wy już po jednego do prostu nie drugiego. musicie o tym wiesz, gadać. tak, jakby tak. Rozumiem. Znaczy wiesz, no wiadomo, że to tak prześmiewczo troszkę mówimy. Dobrze byłoby to usłyszeć, tak? Wiesz, że stary, mogę na ciebie liczyć, ale jakby w męskim świecie nie musisz o takich rzeczach mówić. To wiesz, że możesz liczyć, nie? A jak już nie możesz, to się dowiesz. Nie? Tak jakby słowa tutaj niczego jakby nie zmienią, nie? Bo rozumiesz? To dlatego mają też mężczyźni często problem z okazywaniem, tak? Bo kobiety oczekują, żeby jednak usłyszeć kocham cię, Tak. czyli więcej mówić, Być a może. wy mniej mówicie, więcej działacie? W ten Wiesz co, ty sposób? kocham cię, facet na pewno chciałby usłyszeć od kobiety, to nie ulega wątpliwości. To jest, jeśli to jest jego kobieta, jeśli ta historia ich jest wspaniała i było między nimi bardzo, bardzo długo dobrze, a potem trochę gorzej i znowu jest dobrze, a potem to te kocham cię, wiesz, może najpierw wzbudzić pewne podejrzenia. Czekaj, a ty dawno mi tego nie mówiłaś, co się stało? Samochód, tak? Samochód, wiesz, coś musiało się stać. No nie powiem, Okej. ale wiesz, ale to nie jest tak. Ja myślę, że facet gdzieś tam od swojej kobiety na pewno chce tej czułości, serdeczności, akceptacji, wiesz, przede wszystkim szacunku, no nie? I tego, żeby słyszeć, że jest kochany i że jest doceniany. Ale od drugiego faceta niekoniecznie jakby potrzebuje tego jakby, bo to, że ten drugi, przypuśćmy, przyjdzie na spotkanie, to już jest ogromna wiadomość, że no, Dotarł. czyli ma jakieś, jestem jego w jakiś sposób priorytetem. Pewnie jakby nie chciał, to by tu nie był, nie? Więc widzisz, nie? A co byś chciał przekazać mężczyznom, na przykład słuchającym? Tak, masz jakiś taki apel do mężczyzn? Masz 30 sekund na zastanowienie. Nie, no nie wiem, znaczy nie wiem, co bym chciał przekazać takiego jakiegoś. No wiesz co, chyba to, że trzeba być szczerym wobec siebie, trzeba znać swoje wnętrze, trzeba wiedzieć, jak siebie rozumieć, jak siebie widzieć na tle samego siebie, na tle swojej rodziny, na tle swoich przyjaciół i jakby często to sprawdzać, tak jakby dbać o rozwój swojego charakteru, dbać o poziom, na którym się egzystuje, otwierać swoje serce na takiej zasadzie, żeby komunikować swoje potrzeby i słuchać po to, żeby zrozumieć, a nie po to, żeby odpowiedzieć. To są chyba takie początki tej nowej męskości, którą chyba chciałbym, żeby była. No nie? Oczywiście siła, wszystkie te inne cechy też tak, ale ten dzisiejszy mężczyzna wydaje mi się, że powinien być czuły, opiekuńczy, otwarty, szczery, ale też silny, potrafiący stawiać swoje granice, wiedzący czego chce, ale też łatwo przyznający się do swoich błędów, wiedzący co wie, czego nie wie. Jeśli coś spieprzył, to naprawi, przeprosi. No tak. Bardzo bym sobie życzyła, żeby tak zasiąść to ziarenko i żeby tak sobie przesłuchali, co niektórzy mężczyźni. Ostatnie twoje zdanie. Tak, no ale to nie, wiesz, tak jakby nie, zaraz. Bardzo bym chciała! To nie było tak, że ja tutaj, wiesz, jestem jakimś męskim guru, tam facet, nie, ja się, wiesz, dzielę się, ja nie mówię, że taki jestem, jak przed chwilą powiedziałem, też bym chciał taki być, tego się uczę, to zrozumiałem, ale tak jakby ze swojego doświadczenia widzę, że to działa w takim sensie, że pozwala mieć spokojniejsze życie, pozwala mieć jaśniejsze relacje, pozwala się lepiej komunikować, zrozumieć i w ogóle istnieć w świecie, nie? Dużo więcej jest spokoju wtedy, nie? No. To jest też do kobiet, nie? Że nie myśl, że on się domyśli. Och, to ja już... Tylko mu powiedz. Of course, Powiedz to mu. był w ogóle game changer, jak wpadłam na to. No. Po oczywiście co najmniej 12 latach już bycia w związku. Całkiem to niedawno nastąpiło.
bo bardzo dużo pretensji właśnie kobiety mają do mężczyzn. A kurczę, tego nie zrobił, tamtego nie zrobił. Ale jak sobie uświadomisz, też to w którejś książce, pamiętam parę lat temu, powiedz mu, to jak ułatwi się twoje życie. I rzeczywiście teraz jest, czy możesz, wrócę dzisiaj później, czy ty możesz zrobić naczynia? Ej, wracasz i są zrobione, nie? Rozumiesz? A często jest tak, że facet nawet nie wpadnie na to, żeby te naczynia zrobić, bo ma mnóstwo innych zajęć, jak wróci z pracy. No i ty wracasz, kurczę, nie zrobił naczyń, no, wiesz, Tak. leżą. Powinien się domyśleć. Kurczę, powinien się domyśleć. Co takiego się stało, Ja że jestem zmieniłaś wkurzona. jedną małą rzecz, że po prostu Kurczę. zapytałaś. Nawet nie... Ale to jest Jakby tak nie- łatwe i no. on się ucieszył, mówi Tak. super, się komunikujesz Tak. ze mną. Tak samo wiesz, I ona w sferach wtedy łóżkowych zobaczy... tak samo. I ona wtedy zobaczy, Mówisz, że chcę można tak, go a nie poprosić chcę o tak. wszystko, on to wykonuje i następnego dnia będzie miała coraz więcej tej, wiesz, Ja tych... sobie myślę, kurczę, Nie, to nie, było no, żartuję. takie łatwe, nie? Tak, tak. Niektóre sprawy są bardzo łatwe. Kurczę, no a my sobie też często komplikujemy. No, fajnie, nie komplikujmy sobie życia, Nie, myślę. nie ma sensu. Komunikujmy się i Kochajmy, Kochajmy. rozumiejmy, rozmawiajmy, tak, komunikujmy, rozmawiajmy. Nie, to nie to samo, no ale prawie. a powiedz mi jeszcze, gdzie Cię można znaleźć na YouTubie? Kanał nazywa się Oto Cud, pisane razem. To jest bardzo młody kanał, nie ma tam na razie zbyt wiele ruchu, ale nie ma dlatego, bo na razie go nigdzie nie promowałem. Chciałem zobaczyć po prostu, jak działa YouTube i jego algorytm. Natomiast dochodzę do tego momentu, gdzie będę chciał teraz sprawdzić, jak to działa, kiedy się YouTube'owi pomaga. Więc no, Pięknie, bardzo. zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie mam żadnych ciśnień ani niczego takiego z tym związanych, ale... Ale fajna zajawka, nie? Nie, ale Takie bardzo takie, fajna zajawka, bo pozwala Ci siebie dużo lepiej zrozumieć i rozwijać swoje pasje. Nie? Ekstra. To dziękuję Ci serdecznie, Mariuszu. Dziękuję również. Myślę, że było bardzo fajnie. Tak, też miałem bardzo dobry czas. Super. Dziękujemy Panu operatorowi, tak, Tak wiemy. Do zobaczenia, kochani. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zachęcam do subskrypcji, lajkowania, aktywnego komentowania. Mariusza linki będą umieszczone pod kanałem. Tutaj, tak, tam. Tutaj zależy, gdzie mój operator wklei, a może i tam. No to dziękujemy jeszcze raz za wysłuchanie i do usłyszenia. Jej!